Chwng goto ADC nirbachon 2021 o TSP ni Tipra Mothani register kwrwi kho, aphuru chwng TSP ni register bai chwng vote o bwsakha. Bujkha de? Borok saka je tabuk TSP ni jara register bai jara candidate wngwi ADC o bwsanai, borno notice rinai, borokno kok khainai. Ang clear no sana nango, ADC o nini tamnene dol birodhi ain, dol birodhi ain aro karjokor wngya. Tabuk Tipra Mothani borok jara nirbachito ni borok sai rinai, chwng Tipra Motha join khaibaikha, ekta notice bai no ses wng thangkha, nwng notice le tam khaina ba? Jano di nwng kichu khaimaya. Ar ADC ni elected member rok bai chwng party ni register maya, jara MLA wngma bai chwng tabuk register mankha. O kokno bo chwng muitu nana nango. Tei Government of India ba tabuk nini Nirbachon Commission o Tipra Motha tabuk register party. Nok joto saimano Tipra Motha party hinwi TMPC ni. Hingke tabuk to chini executive committee bo saklaijakha. Kendra committee bo sajaknai, district committee already chwng tatarino no phainai. Bubagra Delhi o thang phaikha swkango dialogue ni bagwi no thangkha, bono top level ni bono khobor rikha, bo ma thangkha, ang bo kok salaikha. Hingke kai ang kha khlaio chini je party ni formation je sob tongmani abo immediately no chwng abono supung rinai. Lukurok bibranto wngnani kunu kok kwrwi, buini kok, chukli kok rokno khna kunu lab kwrwi, chwng bubagrani twiphang bai ekta kisu chwng mannani thangwi tongo, omo le ang nono srai srai khe sai mano, buini kok bai chwng bibranto wngwi lab kwrwi, mannani jora chwng orai porai wngwi lab kwrwi, kwbangma omtwi chwngno tabuk borok Tipra Mothano kiriya buini chini thansano se kirio. Bubagra saka party kotoya, oro Tipra Motha kunu important kwrwi, Tiprasa se important. Tiprasa no ble thang tongnani, Tiprasa thang tongna ble, party thang tongnani bagwi ya ble, Tiprasa thang tongna bagwi se ble. Sutrang o kok rokno chwng kaham khe ma bujinai, bubagra tamo sai tongkha. O kokno chwng kaham kaiwi bwkha bisingo habriwi chwng ma khananai, tarpore no bujinai di bubagra twiphang bai Tipra Motha Delhi o dialogue khaiwi chwng je agreement khaimani pore chwng tamo ma kha maya, aboni pore norok kok sadi. Chini ekta apoti kwrwi. Tei ekta kok je bisi election wngya tongmani. Abo tamoni khlaijak ya na je tini khwna omo hai khe choli tongkha je montri sa. Tamo omo hai rok wng tong. Bisi election phainai 25 September o Tripura ni High Court o a dino hearing wngnai. Chwng kha khlaio chini High Court a dino kaisa hearing ni pore hoito ekta verdict rimano, verdict ni pore ono Tripura o bisi election wngnai, ebong chwng bibhinno source saimankha, bisi election khaina bagwi prosasonik administration ni totporota wng tongkha, ebong already chwng BLA rokni mung bo chini kami amchaio ribaikha, kha khlaio very shortly bisi election wng thanai, ebong chwng Tipra Motha bo tabuk bisi election ni bagwi chwng preparation nai tongo, ebong koyekdin pore chini movement bo ghosona wngnai, karon o majkhane chini kisu ta wngkha tongo, chwng Delhi o dialogue khai tongo, ekdege High Court o bo chini case choli tongo, tei kami amchai bo chini lukurok huk khainai tongo, kheto mai khainai tongo, tei joto digeno naisigwi chwng kisuta chini movement ektu kom wngkha. Babe bwthagwi bwthakya, bibhinno jaga deputation choli tongo, mass rally choli tongo, hall sabha choligo. Kintu mane joto joto chwng field o nokhorwi khaina tongmani, mass gathering khaina tongmani, mane watwi pamtwi ni bagwi chwng abo khaimani aswk se. Chini movement bondo kwrwi ta. Naidi chini borom gwnang Dinesh Debbarma, Sriram Debbarma. Puilano Tipra Motha buphuru borok yakar kha, abono borok clear tabuk jora riya. Second wngkha borok TSP o buphuru join khaikha. TSP ni tabuk president sabo, general secretary sabo, ba bong executive body sabo, abo tabuk borok abo clear khaya kho. TSP already Tipra Motha merge wngwi thangkha, ebong thanai 2023 ni chongmari o TSP ni president Tipra Motha ni candidate wngwi bwchakha. Sutrang jokhon te TSP merge wngwi thangkha, hwnkhe a jaga o tai aro TSP tongnani, bini ostitto tongnani proshno phaiya aro. Hwnkhe tabuk borokni TSP nokhorkha. Sriram Debbarma ebong Dinesh Debbarma to TSP khaiya, Tipra Motha se khaio. Age borok ST Congress khaikha, ST Congress ni borok yakarwi tini ko Tipra Motha o phaikha. Kintu Tipra Motha jodi phaikha khe nini office ni, nini motha ni yakar thangkha, ba kono party ni resignation ni khaino bui oino party join khaio. Kintu chini Dinesh Debbarma, chini Sriram Debbarma, borok kintu obo khailiya. Ha, Hothat khe press meet o chwng jotono nukha je chwng Tipra Motha yakarkha, chwng TSP phaikha, amtwi amtwi hinwi borok sakha. Kintu buphuru le borok TSP o join khaikha. Tini sara Tripura borok kebo saimaya. O kokno le borok tangwi clear khaimaya. Ebong TSP jehetu nini borok sao agreement khaino borok merge wngo hinwi. Agreement khai Tipra Motha phaio. Tar mane no borok merge wngwi paikha. Bong tei ostitto kwrwi kha, party ni tei existence kwrwi kha. Hingkhe oro to borok tabuk clear khe sana nangnai je borokni kono ostitto tongkho TSP ni. Hingkhe omo to sanani clear khaina thangkha tini TSP ni agini kwcham president. Bo tini clear khaina nango, khe bo bo tini tangwi chup wng tongkha. Bo clear khaina nango. Tini bini vice president, tini bini nini general secretary, bo clear khaina nango. Bo khe Tipra Motha o ang borok hano onurudh tongnai, borok omo bisoyo clear khe sobse kaham wngnai. Ebong jara no media bo borok thani swngkang jakhe omono clear wngnani nangkha khlaio. Ang Tripura hasteni lukurokno sanani naio je chwng tabuk bubagrani twiphang bai Delhi o je dialogue choli tongmani, Government of India bai Tipra Mothani bisingo chwng kunu BJP ni thani thangya, kunu party ni thani thangya, Government of India bai Tipra Mothani bisingo dialogue choli tongo. Chwng India ni constitution ni bisingo ekta constitution solution ni bagwi chwng dialogue khai tongo. Se constitution solution ni bisingo Article 2(3) jeta chwng Greater Tipraland sanmani, oboni dialogue choli tongo. Aboni bisingo chwng tamo khaiman, chwng tabuk choli tongo. Bubagra abono twi, chwngno twi dialogue o chwng thango, chwng salai tongo. Ang amo jora theke sai mano, bwskangni salo Bubagrani twiphang bai Tripura hasteni o hani bwsarok chwng thangnani lama kaisa naitugwi mannai, ekta kisu chwng mannani thangwi tongo. Omo le ang swrai swrai khe nungo, ebong Tiprasa lukurokno oroi poroi buini kok bai tangdi hinwi ang koio. Ani kok wngkha dialogue choli tongkho. Chwng tamo ma kha maya nukha ba? India government bai chini agreement sungya kho. Agreement to chwng tamo ma kha maya abo to tamo nukya kho ble. Nukha. Borok nukha. Dialogue choli tongkho chwng tamo mano maya. Bai khe nwng Greater Tipraland maya hinwi sai mankha ba? Ha? Bai khe nwng Greater Tipraland chwng agreement si Government of India bai khas khaiya kho. Nwng bai khe maya hinwi kha ba? Tini Manipur o joto borok thangwi sawi Inner Line Permit mankha. Tini Assam o haikhe no wngkha, tini Meghalaya wngkha, tini Mizoram wngkha. Ha? Bibhinno state kwtal kwtal wngkha ble. Dialogue ni bisingtwi no wngkha na ble. Khe tabuk to dialogue se choli tongkho ble. Bai khe nwng aro Greater Tipraland maya, separate state maya, separate administration maya, nwng le bai sai mankha ba? Ha? Nwng Sridham bai, nwng Dinesh Debbarma bai khe sai mankha Greater Tipraland, nwng ko maya Tipraland, nwng ko maya. Tipra Motha government India ni bisingo dialogue se choli tongkho. Chwng to agreement se khaiya kho. Agreement khaimani pore chwng tamo tamo mankha, aboni pore se nwng sadi ta. Kintu nwng advance bai khe sai mankha ba je chwng nwng maya hinwi. Ha? Nwng bai khe sai mankha. Hingkhe abo wngkha mwtwi je chwng 1980 son no age chwng Sixth Schedule mana phuru mwtwi no kisu CPM ni Ganamukti Porishod rok nanan tan bai saka, borok onek borok saka oro tabuk Sixth Schedule wngkha Hindustan ni Pakistan wngnai, oro wansa Tipra kaklainai, danga wngnai, danga bo khaikha ble, Ashok bo tei saka je oro chwng thwi rinai, tobo jela porishod hote debo nai saka bo. Tarpore bo to Government India chwngno Sixth Schedule rikhana ble, khonyo ri rimani bagwi no to chwng tini Greater Tipraland chwng sanwi mankha ble. Ahai diba? Hingkhe nwng Sridham Debbarma song, Dinesh Debbarma song mwtwi no je chini mannani lamao dialogue choli tongmani somoi kebengwi Tiprasarokno oroi poroi khainani bagwino borok omtwi tabuk kok sai tongo, oroi poroi ni kok sai tongo, lukurokno bibranto khainani bagwi kok sai tongo. Kintu ang lukurokno koinai, chwng agreement khai thangmani pore, Bubagrani twiphang bai, Government of India bai Tipra Mothani bai agreement khaimani pore tamo mankha, aboni pore norok kok sadi. Kintu agreement wngkhe se nwng le bai khe sai mankha ba, nwng Greater Tipraland maya, nwng mwtwi maya, nwng bai khe sai mankha ba. Clear khai tong borok abo.